Rongbonghat M School sa Hemalong Household Energy Efficiency Jaimek Kipidupon. Okereng hawar long gido PHE sa hem nam pamandet. Same langso mini stadium auditorium hololong korkanthi asti morcha ingdeng hiniamai kang nipon. UPL asong keparupon lo ekor lam donateng UPL asong ahin pen than pachinipon. Surupathara waralong akim kithorji angring. LHSYDC pencepatir pipon si ingdeng hini football likang dom kitipon. Karbi film artist la penili film artist atumang bong friendly match football pathupon. Kardom Pini Adap Abirta than bang Pini Merina hansepi non arjoikha birtang ton pen. Lakhakre Troxy Bukajan LA constituency ke parlo lakhain ko rehni Surupathar constituency hawar number adarsha paklangso lakhai si lakhai ni long biarong pitia dong jilangso lapen safa pani arong aradatum piningkan surini rain ko rese ningkan arwe ke jangkang ar ke manpen hidilong le kreng ang penajok long le chinghang eringason ke manpen ajok Surupathar hawar aratum sok akhiti ka choklem tikok detlo pangrom pet pen rong ko ra ke thoma rong aratum saijuti ki tikok det mate moroklo Lasinon Prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council EM CM MLA la pen MP atum ajad awar sai pen tami kirap ke long ponjia phan awar sai deng ponang popusi hawarara tum pherangke humri ponahut birtanang pidun athe Surupathara hawarara tum sokcho elong le cho somlong le ke man nang ko kangdeng hawarara lo langroi langjeng kili dung alangroi ave aningkan wang tami arwe ki jangke mission ki do joksi sai chuti kilong chot nilitum chuninga khiti ke claim ansi non chobomlang Muning ki chojia anaphan nilitumave Surupathara hawarara tum akhim ki thur chitong nangkok tahaipo Lasinon Karbi Anglong Autonomous Council tum akhim ki thur pen ke pajok pon unjia phan cyclem ponang popusi akhim ki thur pen ke pajok pon unjia phan cyclem ponang popusi hawarara tum pen nang chuning ridun birta pangdak pon jotno singbe Lakhakre Trok Nomati Constituency angkang okereng ahawara long kedo PHE hem non head non ripen kalilo pininga ningkana na bangke ningkaning koyarta nang penglo bon sita pini arni anta labangso PHE hem ingna majo pamandet chotsi PHE long pen non puanta langki pipon awe pinlang langki physically non puanta ingna majo pachemandet lang Lason si Lakhakre Trok Nomati Constituency angkang along kedo Deputy Speaker Rite Singh hia pan prapchen pen labangso PHE hem ke mesen pan puralang lihin pen prapchen pen nang salok pisirak nang popusi radatum choning ripon la pen non ini nitom ang bong pen PHE long ingnam hai hoi prapchen pen nang chepan ed nang popusi choning ripadotu Hawar ki hat pen long pamon rong par 365 News India Niphai Krihiniar ni lakhain kora trok Dwarbaguri constituency ke parlo Rongbonghat M School sa Hemalong Household Energy Efficiency Jaimek pedupon bangso maya long barim EM rotoning tipen si mai charipon labangso Jaimek ka pedupon laki jasemet swarlo tumaphan thengpen me ka chothor adu ke dopen ka pejok ja phansi MS Karbi Anglong equation hinpen isi chokawan pilo lapen labangso choka koson pensi thornang jima aseke sitami ni thoma farman pipon jipusi ake hairotoning tipen than pachinipon labangso maya longal hisar po man pen global head compliance Tridip Goswami operation manager Kishore Das project manager Debarsi Santanu Chakrabarti Protap Ingti store manager lapen harbamon ingti property manager atum chetongdun Dei hori penamos ingti 365 News India non ilitum kado ka ve chili lop nithya dance tame ke gorom ke phang ok non kado ka ve experience dolo lapen me lihip pe han an chitun pen tame heng ko an sik nang ma litum thek long bom no lapen kado ka ve le anutin le gas pe list tame ke chunam un kali nai kado video tun thek long lo ador bat bom lo lapen itum jong si akai tum kichutun vera theng ke thor jong si en bulote e boy si nin pli pho theng chu thor det po an ke tum la jong si la an ke nang bulote la an chu se si tum theng pri theng prang ni tum pan hok nang ko la si la bang ke CQC po jitu America pen si a company lo la pen la dak bang ke tum Karbi equation
hoi pensi implement kuri po lapen pini bangke tridip gosami dola lake global head lo lada na stong lo lapen lang cuma tim dola la support ke implement di potha la sini to ke mang bangke aru somar tum phat ingjira tum adu ke do me chothor po mihi check po la so mihi check lo plote oga pran hing lo po amekta hing lo po ang thinang port hing lo po like fake pen la pen somar tum pregnancy lo plote uso chopa thelo plote hal so mihi pen uso phande effect po Chitini Paikreni Bomtarni Sigjit Pen Korkanthi Constituency ST Morcha Mai Ingnipon Bangso Mai Pang Chengche Aprang Bonti Projolona Sai Deng Ponlo Bonti Projolona Long Milur Metheke Kai Pon Lake Shyama Prasad Mukherjee Bharat Mata Lapen Dindayal Upadhyay Tumaphan Chikimu Pon Korkanthi ST Morcha Committee Mai Phu Babu Singh Behin Pensi Mai Chari Ponlo Laso Mai Long Korkanthi ST Morcha Kongchun Bang Jiten Behin Pen Aluhi Pachini Pon Aluhi aman pen kache tong dun lake lakha kripli korkanthi MSC Rajuti so Mondol mai phu doloing ti Mondol chun bang Chandra Singh ti Samilangso Municipal Board dun mai phu Gulab Ramsa korkanthi Mohila Morcha dun mai phi Alina Taro pilapen nerkeba morcha tum chitong dun pen Mayadi pidun Labangso amai long korkanthi Mondola mai phu doloing ti ahin pen lamthe ke jai pon ke Karbi Risim Kang Tang ke ot Karbi Monsam Lam kache togalong KNLF KPLT UPLA PDC ke atum Delhi rong supin North Block Karbi Monsam Lam don kache togalong inghoi ke padim ke open for all po lam don ta henone pusi rata thengno lam the jai pon lapenon ke bangji bang phukilit mate Karbi Anglong Autonomous Council MSC election a hotame kosona BD pen si BJP asong pen council kichari pon long puma puta arsikjik pen chithan chimum pon Birta Pangdak pon Samilangso pen Mizoram se 365 News India Chitini Paikrehini Bhomkuruara ni Adap por Paikep apor malompen Balipathar rong binaklam UPLA ake malong pherangke amai phapon Patumi pherangke amai ke phapon along lam theke jai pon laki Patumi pen ke UPLA asong ke prilo pusi klardak pen Karbi Anglong arada tuma panthan pachini ponlo UPLA asong along kaduka ve pangrumpet bang pharoke thomra troxi ke praner kep abang phua bang phiatum do lasi Patumi UPLA asong along claim dam rapet atum anpen choran esan chojun rapet si ningarong chipi pon Patumi labangso pherangke amai ke phalong chetong dun Nikonjo Kathar CNC UPLA Langming Be Deputy CNC UPLA Yung Tungjang Joint Secretary in charge Organizing Songsarpo Tungjang Joint Secretary in charge Home Harmon Tungjang Joint Secretary in charge Public and Political Affairs Bijoy Milik Joint Secretary Mongwe Senar Joint Secretary in charge Foreign Lapen Signatory Hinpen Sorjon Loe Chairman UPLA Songkim Ingjai, General Secretary UPLA, Arpukedo atum anda chetong dun. Lapen kaya parman kache songpen apran kidam nang bang sirkep abang puatum apansitami, patumi bang so amaya long chikimopon. Kaya parman kache songpen apran kidam nang abang puatum amen laki, kalitang Bindro Ronghang, kalitang Rajib Ingleng, kalitang Bongol Terang, kalitang Topon ke ap, kalitang Lison Teron, kalitang Nihang Teron, kalitang Mondor Singh Ingti, kalitang Waisong Terang lapen kalitang Malong Hanse atum henlo. Lapen patumi pherangke amaya long pachini pon ningkan ke thom anke UPLA asong along ke claim dun abang phua bang phia tumapan chiklo ejon along tangka suri truck government ahin pen pipajir pon poputa pachini pon. Lapen UPLA asong along claim dam rapet atum anta amithang ahem chedam rep poputa pachini pon. Lapen article 244A mate hemprek aparman ke Chesong pon thu bomji democracy aron pen puta klardak pen Karbi Anglong arada tumaphan pachini pon. Hanjang langso pen Bisnu Lekhe 365 News India. 8 বছৰীয়া সংগ্ৰামী যিটো কৰি আহিছো সেইটো আমাৰ সেন্ট্ৰেল গভৰ্নমেন্ট অফ ইণ্ডিয়া গভৰ্নমেন্ট অফ আসাম আৰু আমাৰ ছটা সংগঠন একৰ্ড সাইন কৰি আহিলো গতিকে আজি আমি আমাৰ সংগঠনটো ডিসবেন্ড কৰিব বিচাৰিছো অনাগত দিনত যাতে যেন কোনো এন্টি সোশ্যাল এলিমেন্ট কোনো এন্টি সোশ্যাল এক্টিভিটিজ যাতে যেন নহওক আৰু অকল আমাৰ কেডাৰ্স বুলিয়ে নহয় হোমু কাৰ্বি আংলং ৰাইজে আমাৰ সংগঠন নামেৰে যাতে যেন এন্টি সোশ্যাল এক্টিভিটিজটো নকৰে আৰু যদি থাকিলেও আমি যাতে যেন দায়িত্ব নলওঁ
lower habjan angkang mate tomsing ing TSGP angkang rong krehini arlo along lower habjan students and youth development committee asong pen patir pi ponsi phongni football league tournament ki bi pon pai pai ni phain kora pho pen patumian angdung kiti pon labang song dung kitia long kachepale dun atim lake chandra rong pia rong lapen dikrut kiling e puati matumang bongsi patupon chandra rong pia tim penisia gold pilo lapen dikrut kiling e atim pen chiting krut ajok gold troxy thapon pen chepa hai pon lo labang solik along base goalkeeper kachepalong dun lake sarkiri teron lapen hero of the match lake chakri tiso lapen anparta Man kido bapuram terang lapen Sunil Rongpi GB Dhoni inti social worker Khoya Singh Kathar social worker Monti social worker lapenan parta Rajesh Rongpi Amar Ronghang alang litum chetong dun si mai RDP dun Mai phu pondit tiso alang lija pon si bangso league tournament mesen pen pachun pon Manja pen Rajesh Hansei 365 News India Lakhain koira phonilip MEC constituency kaparlo Chokiohola Higher Secondary School pathu aklamalong Arnisia Farman friendly football match ke pathu pon nonakai ke pathu hinana jesemet ke pachi hungji aphan matha ponsi Karbi Anglong Karbi film artist atum Jalin ponsi Karbi Anglong atok anu film mate lunkan jutang jubat ke pachan anparta ke pathu hinana Japon lopusi Rajiv Krolapen Dilip Beatum ningje Non malom COVID-19 protocol ke dokok ajoini lamarjan kabonda jumhek alarke along damsi kapathua hinanat pathu ponsi okpran aphanta mesen lapen kai ke damlong le adim ahawata damsi chepachini ponlong lo lapen non oweki miatum jesemet loke charlia hin pen lapen ke pathua hinanata charli rapet lote okpran aphanta mesen polapen vorenga war saisitami long thek bangso friendly football match ani kangsam porphai ke thompen pathu pang cheng ponsi Karbi Anglong film artist lapen Nili film artist atum ke pathu chepate ponlo lahin hin ateran angbong ta ke pathu ke thek ser ajoini chedai koilo aphi tiebreaker pensi Karbi Anglong film artist atum 5-4 pen Nili film artist atum aphan paremponsi ke hai anong e chepalong ponlo bangso along rada cyclem bang phu James phangcho cherap chetodun la bangso friendly football match ke pathu amaya long Karbi Anglong film artist atum angbong pen Rajiv Kro Dilip Be Suresh Timung Aturlin Timungpi Lunse pi Joti terang pi lapen ongdong atum chetongdun lapen labang somaya long rada cyclem bang phujiren ingti Nili BLCC chairman Winson Ronghang George Rongpi Dr Tenzing ingti lapen ongdong ari sangho atum chetongdun labang so one day friendly football match ke pathua long kadukawe bang pharop pho amuluk an chetongpon Nili pen Moses Teron 365 News India kan makani buglo mini festival bang lo sen grup bang lo te pini nang tum ke hai angdeng ma kerem angdeng la ke hai keceng khela asap second happen golni ke non bang traffic bang tum gol bang hai pondel la football pathulong nang lege koso angdeng senang le aning hang nai la si defense mang sening hang tenale tum non ke bang di la Karbi Anglong film society hin men benang tum ke pathu football benang part of cricket volleyball hai ke pathu pon tanang tum pachisi kidang do masa cricket bang bang masan mathap bom do tenale non Karbi Anglong owegi mi tum han la ke pathu hin pilo kui ke pathu hin mang pathu ke ini ta yoga pran desen la pen owegi mi tum han thur ponang ji ni tum ke sar lo ni ta 40 plus lo ni arta anta pini anta sunang mane la ni ok e pran pami pane wi pin ekdom pura strong ring dale hai se wi tum mi tum han anso si nang pacharli unang mathe long na mane ni te ke sar lo non aruta 10 bosor ihlam elu mati si non uwi ke mi tum han anso se nang palang nang pacharli unang se non mala ke so ring do upor agura krem do hai yoga pran se misana tum te ke so da Soalnya lili bang kirang, an ngerok pikan. Tema ke bang long pini pen, patah ini lo, ane pini pen. ini ni bang lo, ala FIFA ni bang lo, ini pusat pinjam bang tu lo, lo cakap, ani tu ke hai kerem hal ke bang kadi, ini ceparong fan angge, owe kimi tum hal just awareness, aja nolo musomar tum, owe kimi tum mainly, la pini ke heno hormona drugs tu la pini paket ke cio hormona hai do, la sila hai araki pen cio kang tum pulo tadi o unji ponte lagi culture pen sport han colo, la itu culture muni lo angge so sports la so addiction do
tup lo culture me sport diction tup lo tante ajak ake lo drugs tame ake araki bostu itu me laga pate bogun elo si dak nindu ning parang manglo ake non lo covid joni itu artist tu mana film abe ratu nang aning ke o do thik la sele ning parang phanchi tunda rada mo ke bang kardong kurang tu tenang le tum pini ke kuma tum bensu nan tung polo da lo ni le la artist tu lo non mana le tum kon ana itu gol na itu tu draw lo non chine dalang no ke de la excitement lo ko tenang le tum la non la dak pathu det kon la pathu kon Anu 4 ani aku bokolia, kali 14 into bokolia tu. So, tenang tum pini film artist tum bang alo bang dah dolo basi hum lo. Basi hum. Basi hum lo. bang on bang doi Bang aku gari hum ni do, mutore 50 doi. Bang. den non nang le tum la komentu bang si son football pathu pangseng lo Lalu kau bikin ni, aceh lo, cekol joni jom sama pang pen lo itu. Ini ning ceparong penson tambah berapa mangjol banang kehang tu dua mana. den nang le tum long an lo ke hai don ke Ke hai kini tu me ke hai kini continue free hai lo, trok si bagai hai lo. Ke rem lo. Lasi ya ke nong sini deh lo. Ini kosong. Anda kira warpik lo alang litung cepat duksi apor GP pen itu dak nilai bahawar wangsi alang litung pen ajok kason ke Japon pot si ni alang litung panda kira warpik lo bisiki tuma korte Rajib pro panda kira warpik lo alang lige Karbi Anglong tame anong cetang pro babang lapen asam mong tame alang lige inut ke cetang pro babang si alang li ke Japan pini dak nilai bahawar long kason football team alang li cewan si ke patukon pot si ke patlang pot alang li tumhan akil warpik lo lapen alang li tum penajok same nohet dan itum tekonong lo penang kitemi riso kordang tum kilo nahin ponon tekanahin ponon ajar hin same alang li tum talent nitum nile bahawar same talent do pik same la tum awar sai kawe penajok si alang li tum picharli balang do makitek platform kawe penajok si penang ke kapap hidun do koklo same non nilip film artist na pen Karbi film artist tu pen na son awar sai ki pi ponsin ya alang ni tum handa me kiro piglo bot Karbi film artist na pen nili film artist tu mata pi ko ki tum korte Moses Pancho na pen Philip Tiso alang ni tum cipaduk piglo la se alang ni tum bahini handa me ni kiro piglo la pen la so committee nili film artist committee tu handa me nili kiro piglo sartang den la non nilip angkang jitu ove kimi tum lo ke chali pen akaprek jitu la football puno volleyball puno ke pathua ahin national non ke bang je anta nang ke board idun ba ka cirap dun ji bidi sore pen cenglo kaprek nang le ke board idun apa nang le ke jisik duma Kecil tu bangke kalis tame nili kidam tanga bangke penang nilihin pen same kicerap dun football patuhin punon nilihin pen name keron football hai tapi pon bom la pen volleyball hin tame non hesi da bihajan bojaru klub tumpen bipon lo ladak nili dun lo la pen pinis tame ladak nili film artist unta nili fansi nangkan si alang litu molong kidorde popian name nili cerap dun bom lo la pen sports ahin punon ajar hin punon nili kitu kisum ahin an bangke nili mithang jungjung pen an bangke ni lang litung han cerap dun bom lo citu dun bom lo kiu neder din bang neder lo san nili mithang aja kong capacity do an bangke ni nili barat apan ni cing hon do ko opasi nili hin pen bangke an bangke ajar hin punon Pini Abirta ke lapan sekang ton iglo arni keme kardon